Witajcie. Niestety, Jerzek trochę wkurzony, bo nagrywał że ostatnio odcinek i przy montażu początkowe sceny mi gdzieś wyparowały. No, tam Rzek go autorek zakupił, już wam powtarzam, zakupił jak specjalistyczne chińskie mikrofony, dwa są, jeden mam tutaj, trzeci jest schowany w tym pudełku. Nie wiem, czy będą dobrze działać, czy źle, potem się okaże w praniu. Następnie co zakupił nową nagrywarka Xiaomi, trochę hajsu kosztowała, ale też taki szmelc japońsko-chiński. No, do czego dążę? Zacząłem tutaj tynkować, no i to co mi zostało materiału się uratowało, to wam pokorzę. A resztę następnym razem. No, odtynkowane mamy wstępnie, jedna ściana, druga, pierwsza warstwa, oczywiście wstępno. Za niedługo będziemy, jak to wyschnie, przeschnie, będziemy łatynkowywać drugi raz. I na ten dzisiejszy mamy prawie gotowe, idziemy sobie pierdolnąć grilla. O kurwa, no jak się nam ten grill rozpali, zaży. To upiekiemy boczusz grillowy. Ten tym razem kosztował 9 zł w Biedronce. No i oczywiście co upiekiemy kebabki grillowe z indyka. To oczywiście ja zjem, tylko koboja powie, że to złe. A to będzie wpierdalała jak talala. No. Kurwa, daniła nikogo, kurwa. Już fujary nikt nie widział. To się kurwa wkurwia. Kurwa fujary. Jako kurwa ujdzie. A się te psy kurwa zlecą.
No i parówę. Łaczepałeś? Łaczepałeś. Kurwa, nie wytrzymie. Kurwa, nie wytrzymie. Rozdarzyło? Kurwa. No. Dobra, tego grilla sobie damy. Kurwa. Nie polił? I mi się z tego pierdolę, ty kurwa. Nie wiem co. Dobra. Biorę kotaczka. Chatkę. Imparada. Bierzemy tu kurwa. Tak. Mamy się pierwej boczuś. Kurwa. Jeden. Dwa. I trzy. To nie miało być tym. To miało być tym. I teraz jakieś kurwa grillówki ty. O. Ja pierdolę, coś też to jest kurwa. Takie kurwa wynalazki. Jak mi się to kurwa uda. Nie ja, bo to kurwa jest mięso takie kurwa. Jak ciula kurwa. O. Ja pierdolę. Skakać. Na skakaniu. A zamiast w tym boczu i to coś kurwa. A teraz podsumowanie. Kurwa, dymi mi tu kurwa jak chuj. A trochę łowrócić, nawrócić, łapierdolić, pierdolić. A te tyle się kosztują, ja warte. Mam taką łopatkę, ale nie wiem jak to szukać, kurwa. Tylko nie wydupcył. No. Tak więc jak go dobrze chcemy, mamy przemyślenia, jak to tu dalej robić. Będziemy zabudowywać, rozbudowywać, już rozbudowali, zabudowali. Dzisiaj my to łoptynkowali. Grill się smaży, jak na plaży. No. Nie wiem, co mogę dać. Kurza cygaretla. Browara dzisiaj nie pija, bo konie jada. Koń zresztą nie lepszy, bo się najebał. Powie ci, jak mu pasuje. Nic. To daj się.